Leubeh baik geutanyoe udeb gasien papa hana harta ateueh nama geutanyoe bahagia dalam dunia nyoe. Untuk apa punya harta yang banyak bila seandainya bak tadapati nyan terlalu banyak kemaksiatan kepada Allah? Allah tidak mengizinkan manusia pengkhianat hidup aman di dalam dunia. Nyoe taingat cara meutuah. Alhamdulillah, dengan rahmat Allah, nibak malam yang mulia nyoe, Allah memberi kesempatan kepada geutanyoe banmandum. Walaupun siat, singkat, tameudoa bak Allah Taala beuna hikmah, beuna bri lé Allah Taala kemudahan kepada geutanyoe untuk taamalkan di ateueh apa saja nyang ka lheueh neupeurintahkan oleh Allah, nyang ka lheueh neuwasiatkan oleh Baginda Nabi Muhammad. Maka, sebagai ucapan yang pertama, lôn ucapkan kepada ulôn droe banmandum, mak dan ayah, marhaban ya ibadallah li wasiati Rasulillah. Selamat datang, wahai hamba Allah. Kehadiran geutanyoe malam nyoe semoga bukan karena yang lain, tetapi kehadiran kita bersama u halaman meunasah yang geutanyoe cintai semata-mata untuk mendengarkan, ingin menjalankan, ingin mengamalkan wasiat-wasiat daripada Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang ulôn tuan muliakan, banmandum gurée-gurée kamoe nyang na di teumpat nyang mulia nyoe, para pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, pimpinan majlis taklim, semoga bandum gurée-gurée geutanyoe dalam lindungan Allah, dalam maunah Allah, dalam pertolongan Allah, baik di dunia dan juga pada hari akhirat kelak. Yang ulôn tuan muliakan, Teungku Keuchik, Teungku Imum, Teungku Peuet, Teungku Lapan, dan tokoh-tokoh masyarakat, segenap panitia, para pemuda, penyelenggara acara tabligh menyambut bulan suci Ramadan di tempat yang mulia nyoe. Semoga kegiatan nyoe beujeuet keu amal keubajikan geutanyoe dan berharap semoga setelah acara ini tidak ada lagi pengkhianatan dalam kehidupan geutanyoe. Karena Allah Taala ka lheueh neupeuingat geutanyoe bandum, khususnya nyoe lôn peugah untuk aneuk muda dan panitia. Wahai para pemuda, dengarkan baik-baik di atas peringatan Allah. Dan lôn peugah nyoe bukan karena ada hal yang lain ataupun karena ada yang mengarahkan ataupun bagaimana, sesungguhnya tidak. Tetapi lôn berani lôn sampaikan karena Allah neuperintahkan, "Fazakkir fa inna zikra tanfa'ul lil mu'minin." Wahai manusia yang beriman, ingatkan dirimu dan ingatkan para saudaramu dengan apa yang telah Aku ingatkan mereka. Fa inna zikra tanfa'u lil mu'minin. Sesungguhnya perkataan yang ka lheueh neuperintahkan lé Allah untuk neuperintah ingat, bila yang menyampaikan itu orang beriman, insya Allah kalau disampaikan untuk yang beriman, akan ada rahmat dan nikmat Allah Subhanahu wa Taala, yakni bermanfaat. Beuhe lôn peugah karena agama droe ngon agama lôn saban. Beuhe lôn peugah karena Tuhan droe deungon Tuhan lôn sama. Beuhe lôn peugah karena Nabi droe deungon Nabi lôn saban. Al-Quran nyang droe baca, nyang lôn baca, Al-Quran nyang sama. Maka ingat, di ateueh nyang neupeugah lé Allah, "La takhunu 'ala Allah, wa la 'ala Rasulillah, wa la takhunu 'ala amanatikum wa antum ta'lamun." Wahai manusia nyang yakin na maté, wahai manusia nyang tapeucaya na kiamat, wahai manusia nyang tapeucaya lé gata di ateueh nikmat, wahai manusia nyang gata tapeucaya na azeub, Allah neupeugah, "La takhunu 'ala Allah." Bék rôh droeneuh hai syedara meutuwah ureuëng khianat Allah. Kiban ureuëng khianat Allah di antara laén lagée nyang ka neupeugah lé gurée geutanyoe bunoe dalam nazam. Orang yang selalu dalam kemaksiatan, melanggar aturan Tuhan, walaupun nampak dia dalam kebahagiaan, sesungguhnya hatinya tetap menderita. Geutanyoe hana aman. Dosa yang tanyoe lakukan nyan akan membawai kepada hilangnya rasa kebahagiaan. Lebih baik geutanyoe udeb gasien papa hana harta ateueh nama geutanyoe bahagia dalam dunia nyoe. Untuk apa punya harta yang banyak bila seandainya bak tadapati nyan terlalu banyak kemaksiatan kepada Allah? Allah tidak mengizinkan manusia pengkhianat hidup aman di dalam dunia. Nyoe taingat cara meutuah. Lôn pribadi punya salah, droen na salah. Kesalahan nyang na bak lôn, lôn nyang teupeue, kesalahan droen, droen nyang teupeue. Karena tateupeue droe bandum na salah, maka geutanyoe ureuëng nyang gét geupeugah lé Allah, orang yang mau bertaubat. Bagaimana yang dikatakan orang bertaubat yang benar? Dalam Al-Quran Allah menyampaikan, "Faman taba min ba'di zulmihi wa aslaha innallaha laghafurur rahim." Ureuëng nyang bertobat adalah manusia yang mau keluar daripada kegelapan. Artinya berani meninggalkan kesalahan, selanjutnya mencari jalan yang benar, keluar daripada kegelapan, mencari cahaya yang terang benderang. Makna jih, teubiet bak bangai tamong lam carông. Muphom jih, piôh bak reuncana hana jak beuet, beudôh syara meutuwah jak beuet. Tanyoe le salah teuh, tagui ju keudeh. Dum desya teuh deungon Allah. Nyang ka jeuet hana seunang-seunang. Kita sudah ditata menjadi manusia yang enggan mengakui kesalahan. Syaitan telah begitu kuat meresap di dalam jiwa. Bisikan nafsu telah terlalu hebat meyakinkan kita untuk melawan kodrat Sang Maha Pencipta. Sampai kapan? Sampai pajan geutanyoe talawan Allah? Peue tapike lé geutanyoe han geureumpok lé Malik Maut? Pasti Malik Maut nyan hadir. Adakah Mungkar Nangkir akan melepaskan kita di alam barzah? Demi Allah, han geupeulheueh teuh. Adakah Malik Zabaniyah akan mengampuni kita nanti pada hari kiamat? Wallah, tidak akan pernah. Karena para malaikat la ya'simuna abada. La ya'sunallahu abada. Para malaikat itu tidak pernah melawan Allah. Maka oleh karenanya, syedara-syedara meutuwah, tanyoe na desya, piôh ilée desya. Tapiôh bak desya nyoe han tatem, teubiet bak desya nyang dasar, nyoe sama deungon keunti. Contoh, nyoe lakée meu'ah. Tanyoe na tameujudi, meu'ah. Meuseue. Lôn kon, lôn jak cangki-cangki salah gob, salah droe keudua. Contoh, tanyoe na tapeubuet salah deungon Allah beurangkapeue salah. Nyang salah nyan tateupeue nyan salah. Tetapi yang hebat, kita sudah berbangga dengan maksiat. Seolah-olah geutanyoe hana lé peureulée kepada Allah Sang Hadarat. Makna Allah Sang Hadarat selalu hadir memperhatikan gerak-geri geutanyoe. Tapiôh bak meu'en judi. Tapiôh bak piep sabai. Tapiôh bak peungeut gob. Piôh bak ceumeucue. Piôh bak peue-peue laén tu. Adakah geutanyoe piôh geukheun taubat? Tidak. Pakon geukheun tidak? Meunyoe hana tataubat, kon taubat nasuha, hana meu'ah bak Allah. Ladôm ureuëng kan hana geumeujudi, hana lé bangkai. Ladôm ureuëng kan hana lé geumeucewek, ya geupeudroe, karena ka jiteupeue lé gob. Meunan kira-kira. Tapi nyang geukheun taubat pakriban cit, taba min ba'di zulmi, berhenti daripada kegelapan. Maknanya kita berani meninggalkan kebodohan. Selanjutnya geutanyoe taubat nyang beutôi tamong dalam majlis taklim. Droeneuh peugah ka neutaubat, tapi hana tem jak beuet. Nabi ka lheueh geugaréh dalam hadis nyang mulia. Peue neupeugah lé Nabi, "Al-jahlu ra'sul kabisa." Dasar kejahatan dimulai oleh kebodohan. Orang yang berhenti pada satu kemaksiatan, sedangkan dia tidak mau menghapus dasar kesalahan, pasti dia akan terjebak dengan kesalahan yang baru. Karena hana soe pageue geutanyoe. Wa aslaha, kata Allah, ureuëng nyang piôh daripada buet gelap, masa depan geutanyoe makin treb makin gelap. Meunyoe geutanyoe hana cahaya yang akan menerangi perjalanan. Allah neupeugah, meunyoe tatem piôh bak bangai, tateubiet daripada keubodohan, nyan inan desya dasar, lagée Nabi peugah, pakon ureuëng geupeubuet desya, karena hana geuteupeue sapeue, hana geuturi huköm Allah, karena hana iéleumé. Wa aslaha, di depan kita ada bulan Ramadan. Dalam bulan Ramadan, geutanyoe berislah dengan Allah. Peue treuk makna berislah? Berbuat perdamaian. Taklik tamong bak eu, taranggong bak Allah. Peugah bak Allah Taala, "Ya Allah, lôn han lé neubri hidayah keu lôn, ya Allah." Bék pura-pura, karena Nabi ka lheueh peugah, na lhée droe golongan yang tidak tertolak doanya dalam ini hadis, dan dalam hadis lain Nabi na neupeugah watée laén lom dengan orang-orang yang lain. Artinya nyang kon lhée macam nyoe. Salah sidroe ureuëng nyang hana geutulak doa lé Allah adalah orang yang sedang menjalani ibadah Ramadan. Artinya ureuëng nyang tem puasa. Tanyoe sedang berpuasa, secara zahiriah geutanyoe suci di hadapan Allah. Maka tacoba lé geutanyoe berbenah diri wa aslaha. Kita berbuat baik. Meunyoe barokon kriet, bék lé tapeukriet droe teuh. Meunyoe barokon brôk akai, bék lé tapeubrôk akai droe teuh. Meunyoe barokon geutanyoe hana gaséh sayang, taci udeb gaséh sayang nyan antar sesama insan. Innallaha laghafurur rahim. Allah Taala akan geupeuampon desya geutanyoe sebanyak apapun itu desya. Maka Allah neupeuingat geutanyoe, "La takhunu 'alallah." Jangan jadikan dirimu itu pengkhianat. Allah bék tapeungeut. Nabi bék talawan, wala 'ala Rasulillah, bék takhianat di ateueh amanah Nabi Muhammad. Karena hana soe keuneuk peuseulamat geutanyoe baik di dunia apalagi akhirat. Meunyoe Rasulullah han geutueng geutanyoe, hana peue tapeuteuceuek droe di syara meutuah. Hana orang yang bisa mendamaikan masalah geutanyoe di hadapan Allah, kecuali hanya baginda Nabi Muhammad yang siap pasang badan. Dari phon lahé Rasulullah ka neuklik, sampai ngon Rasulullah wafeuet, Rasulullah mantong neumoe. Uroe dan malam Rasulullah susah, sampai ngon hari bangkit Rasulullah mempertanyakan kita. Nanti pada hari kiamat Rasulullah bersimpuh di hadapan Allah. Di keue mahkamah, Nabi neuklik neumoe bak eu geuyue peumeu'ah geutanyoe, "Ya Allah, bék neupeumalée lôn, ya Allah. Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda." Tentu saja nikmat itu ada. Syafaat Rasulullah melalui Nabi Muhammad, syafaat Allah yang neuseurah bak Nabi Muhammad, Nabi bisa membantu siapa saja. Tetapi ingat, geutanyoe bék lé tapeumalée Nabi. Bak babah tasayang keu Rasulullah. Uroe malam geutanyoe tapeugah sayang keu Nabi, tanyoe umat Nabi Muhammad. Watée beureuet maulud takhanduri maulid. Tetapi óh watée meulikot geutanyoe takhianat Nabi. Taseumbahyang tan, tapeubuet galak-galak geutanyoe. Hai syara meutuah, neuingat bék, nyoe watée teubiet treuk. Neucingieng perubahan dunia uroe nyoe. Neucingieng apa yang terjadi pada hari ini. Yang tidak terjadi dulu hari ini terjadi. Itu berarti janji Allah Taala pasti, haba Nabi Muhammad hana peue taragukan. Nyang hana-hana barokon uroe nyoe ka na. Nyang neupeugah lé Nabi jameun bék uroe nyoe ka jipeujeuet. Ata nyan teungku tanyoe hana pat tatulak, karena Allah ka lheueh neupastikan dunia tidak selamanya begini. Dunia ada masanya. "Wala takhunu ala amanatikum wa antum ta'lamun," neupeugah lé Allah. Bék roh geutanyoe ureuëng ingkar janji di ateueh amanah nyang ka neubri lé Allah. Maka kepada mandum para panitia, malam nyoe droeneuh ka neudong pada barisan depan. Nyoe tanyoe bandum masyarakat Abeuk Usong. Tanyoe ka lheueh tapeugah droe malam nyoe tapeugét acara. Dan na damé, kadang-kadang na ureuëng gampông lingka, masyarakat laén nyang geujak keunoe bak geutanyoe. Kita telah berdiri pada posisi barisan depan. "Wal takum minkum ummatun yad'una ilal khairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar." Semoga keberanian geutanyoe malam nyoe menampakkan wujud asli kita orang beriman yang ingin menjalani perintah Tuhan, bék lé takhianati setelah acara nibak malam nyoe. Semoga hana rugoe, ilôn hana rugoe bak lôn jak, hana rugoe lôn peutheun hék, hana rugoe lôn peutheun sakét, hana rugoe lôn korbankan pribadi bak tapeuseutôt acara nyoe. Pakon teulat neujak Abiya, kon teulat adoe meutuwah, teungeut peue neupeue. Hana soe pugoe. Na neupugoe lé bunda lhée goe neuhôi hana lôn thée, nyan ban hék teungeut. Nyan ban hék sehingga hana tathèe teungku. 15 uroe 15 malam, gohlom timang lôn éh meusiat. Dari bunoe beungoh lôn teubiet malam baroe tan taéh, ilikot-ilikot nyan hana tapeugah lé. Trok han trok bak tajak, trok han trok bak tawoe, bunoe beungoh na keugiatan sampai ngon Maghrib, trok u dayah, ibang Maghrib bunoe lôn mantong bak tutoe peudada, lam ujeuen nyan teungoh lôn woe bacut-bacut ujeuen nyan. Meunyoe andai kata éh, hana reuncana woe lé, tapi hana siap sapeue. Lôn beudôh lôn woe ujeuen nyan. Lôn karat-karat beutrok, lôn seumayang Maghrib, idéh dayah, ateueh tika musala rubah. Lhèe goe neuhôi, hana teubleuet lôn. Dudoe jaga keudroe lôn, aneuk miet isurak di ateueh balèe. Karena bilék tawoe ngon balèe aneuk miet, isurak awaknyan teukeujot. Lôn kalon jeuem boh 9 lewat. Lôn até-até teuga taho, lôn seutôt bajèe, lôn beudôh lôn sôk, i ureueng nyoe ka bunoe ka geupreh miyueb. Karena na geuhôi kon hana soe pugoe, na hana jaga. Nyoe keuh nyoe teulat. Lôn lakèe meu'ah beurayeuk that. Ha, kon lôn jak sengaja jak peususah ureueng droeneuh. Dubnoe teungku takeureubeuen droe, meunyoe andai kata hana perubahan, rugoe. Rugoe bak reuncana, tapi nyan malam nyoe hana rugoe. Untuk malam nyoe hana rugoe, tapi asoe acara malam nyoe lagèe tabeuet. Hék nyang hana urusan, nyang na pikeran teuh meutamah-tamah. Lôn jak karena na acara nyoe, meunyoe andai kata hana acara santunan, mungkin ka lôn gantoe. Meukeubun na gantoe biaya kamoe keu utrén preh, mampu hana awak droe keu lôn gantoe. Ka hana kontrak deh dua deh. Maka lé deungon janji neujak, mam hana kujak, hana buku cit. Di ureueng droe teuh kujak balong, ureueng lom jak habéh cit. Artinya, nyan prinsip manusiawi. Tetapi bak mengingat, le that buet tapeugah pertimbangan, leubeh-leubeh na aneuk miet nyoe, lôn beudôh lôn jak. Lôn jak peuseutôt na awak nyoe nyang pat. Pakon ma biam daleh that ngon awaknyan, lôn le that salah peulipoh. Le that desya. Lôn akui saya banyak dosa. Nabi ka lheueh neupeugah, barangkasoe mantong nyang tem bri gaséh sayang, memberikan senyuman ketenangan, kebahagiaan kepada aneuk yatim. Tatem salam tageutuek bak ulèe, tapeukhem item khem. Allah akan mengampuni dosa orang yang menyapu kepala yatim sebanyak rambut yang ada di kepala mereka. Lôn berharap semoga Allah Taala beuneupeuampon dosa lôn dan tameudoa mandum beuneupeuampon dosa geutanyoe. Perwakilan melalui lôn, ka lôn peutuek ulèe lôn beuti geulantoe ureueng droeneuh. Semoga Allah beuneupeumudah urusan geutanyoe fid dunya wal akhirah. Kehadiran aneuk yatim merupakan kebahagiaan bagi geutanyoe, kesenangan bagi mereka, keampunan bagi geutanyoe, ketenangan bagi aneuk yatim adalah kemenangan bagi geutanyoe, baik di dunia dan di akhirat. Dan sigohlom lôn peugah peulaén, lôn amanah bacut kepada adik-adik nyang muda-muda ataupun para pemuda dan ureueng syik lôn banmandum. Bèk neupeusép malam nyoe teungku santunan, nyoe malam nyoe acara cék. Nyang kubé buet nyang bermasalah, meunyoe hana salah lôn, meunyoe hana salah takira. Sa, daerah 10 ataupun 11 uroe treuk, geutanyoe ka trok buleuen Ramadhan. Ha, tanggai 23, meugah-meugah Ramadhan tanggai 23. 23 buleuen nyoe. Nyang lôn keuneuk amanah, meunyoe dubnoe ramé nyoe, lôn meusyara ngon ureueng droeneuh. Tapi meunyoe teukeudi neutem peujak, meuhana pih lôn le that buet peulaén. Nyoe lôn jak, lôn jak jemput bola. Artinya lôn ci coba hadir untuk berbicara langsung. Bèk tapeugah haba deungon media. Hana ramé aneuk yatim droeneuh bang. Le that meunyoe na mandum daerah 20 droe, meutrok kadang that aneuk yatim gampông nyoe. Aneuk yatim lôn 40 kali lipat ureueng droeneuh. Tapi lôn hana pat kupeugah, dan hana pat kupeudaleh. Idroen mangat di gampông jih neupeudaleh ureueng nyoe, neupeudaleh ureueng jih. Malam nyoe bèk lé tameupeudaleh-peudaleh. Lôn nyang lôn teupeue, meunyoe neupeujak, berarti kujak lom keunoe gampông nyoe. Meunyoe hana neupeujak kali nyoe, ka cit nyoe neuundang lôn. Hana kujak lé, hana peue neuundang, han kujak. Oh, neupeugah, han kuundang neupi lé, Abiya, ngon paih. Ngon paih. Nyan ban gara-gara hana mangat tajak ka pike, keulah bukon, kupeutahong. Apa jan nyang keulah ilèe, mata meutableut hai, bu hai tapajoh nyan ban hai. Peue hana mangat ureueng tagun, mangat, awak laén habéh saboh pingan ipajoh. Na tamah lam kungèe ureueng laén. Adak pajoh khanduri tanyoe, itu kungèe nyang keudroe. Bu han ék tabeuet nyan ban geuhon jaroe. Tapi lagèe haba tapeugah bunoe, nyang lôn keunan manah noe droe mak ramé. Ratusan KK inoe gampông nyoe. Dua uroe sigohlom mak magang, neutulông tangani awak nyoe, ya. Bèk lé neupeuklik mak aneuk yatim. Ka seb lagèe nyan susah geuh deungon keuhilangan ayah aneuk miet geuh. Aneuk meuturi nyan ka seb jih susah. Bak iseumiké hana lé mak, kiban ipeutimang adoe. Ureueng gasien-gasien nyan si ureueng lam susah sabe. Makanya Nabi neupeugah, Nabi neumeungerti masalah nyan, tapi Nabi neupeugah, "Pat mantong na aneuk yatim nyan aneuk lôn, jaga siat. Meuhana bèk kajak jua jaga droe keu bak lôn singoh uroe kiamat." Di mana pun ada fakir miskin dalam dunia, mereka itu saudara saya, neupeugah lé Nabi. Bèk kapeupake ngon syedara lôn. Bèk kapeuhina nyang ka lôn anggab syedara lé lôn. Bahaya droe keu singoh dunia dan akhirat. Allah tidak akan memaafkan orang-orang yang menghinakan para yatim dan fakir miskin. Kiban cara tapeuhina? Ngon hana tapeureumeun. Aneuk yatim gohlom teuntèe peureulèe péng. Nyan duek reutak manyak sinyak nyoe, nyang paleng ubit lam kawat, tajok amplop, jih hana ipeureulèe amplop nyan. Hana iteupeue bloe, biet-biet lom peugah. Ilôn lôn kalon aneuk yatim kieb-kieb di dayah Rohul Mudi. Tabi péng, meunyo hana peureulèe han icok. Tapi 'oh watèe ka peureulèe jak lakèe. Tajok péng, kon péng jih lakèe. Ipeugah nyang peureulèe droe. Lôn Abiya bèk neubi péng, hai peue lôn péng nyoe. Putra tika, ilôn hawa kuboh apel nak bloe saya. Lhèe pat ieu boh apel jih. Itanyoe hantom tapajoh, iji lhèe pat ngieng. Nyan nyang hana tabi karu. Beuet-beuet hai ék. Ini bloe keudroe kadang-kadang hana idoh meunan-meunan lah kira-kira. Aneuk miet yatim, iji nyang ipeureulèe ya hai. Pajan buwoe lom. Lôn ka lheueh kupeugah haba ngon aneuk yatim, aneuk yatim cut-cut nyan kupeugah haba, dak i dayah barangkapat kutanyong. Saya mencoba untuk mengerti dan ingin menjalani peue nyang neupeurintah lé Rasulullah. Lôn cuba ubé ék. Hana tapiôh-piôh, la talingkeue laôt. Pat nyang na acara, ateueh nama na geusanton aneuk yatim, laôt-laôt lingkeue. Payah ék pesawat, pesawat taék. Meunyoe memang peureulèe ék, meunyoe lam moto habéh jurông, habéh gampông. Bak gampông hana teupat lé droe lom, lôn ka lheueh kujak. Pakon? Lôn jak salam ngon aneuk Rasulullah. Semoga mereka mau memperkenalkan saya dengan Rasulullah pada hari kiamat. Nyan lôn sagai harapan. Neubloe sie meumeugang siat. Droeneuh mak ramé. Nyoe mulai singoh beungoh. Ka hana neujok singoh beungoh uroe Jumaat nyoe. Ketua pemuda gabong ngon dusun nyoe ikeu keuchik kupeugah haba malam nyoe. Meunyoe hana keuchik-keuchik kupeusaban. Putra na peugah Nabi ya, malam singoh kupeugah haba i Banda Aceh. Meunyoe teukeudi hana keujadian nyan payah kudang abeuet usông nyoe kupeugah sabe. Nah, jeuet kajak ngieng lôn, bèk sampai lagèe awak gampông jih. Nyang bak pakat kon lé teuh, teungoh-teungoh malam ipaksa beutayue jak. Oh, watèe dudoe tangieng meukeuleu'ék, leubeh bak suboh hai manok. Insya Allah, abeuet usông nyoe akan viral ke depan. Viral ngon kriet. Nyoe hana jalan. Kusurak nyoe. Kupeugah, hai lôn payah kupeuturi nibak ureueng Aceh, dah gampông gèt akai, dah gampông hana gèt. Dah gampông kriet, dah gampông hana kriet. Inai gampông nyoe na aneuk muda, na aneuk dara, bèk sampai meuramah gob. Hai, droe ka aneuk dara, mai kapeukriet-peukriet droe, kapeugah bak mak, kapeugah bak ayah, bèk kriet-kriet that. Poh na lakoe lé ndreuk. Meunan di tanyoe nyang muda-muda. Artinya, nyan lôn peugah walaupun tamayang-mayang, tapi ti. Kan masalah tajak peuleumah droe teuh bak gob. Geutanyoe uroe nyoe teungoh tapeuleumah pribadi droe teuh deungon Allah. Droeneuh mak neujok breueh, dub nyang neutem jok. Paleng kureueng neujok lah meusaboh mok. Keupala duson neutulông tron dia. Gabong ngon mandum aneuk muda panitia malam nyoe. Hana hék. Droeneuh mak neulhat breueh bak pintoe rumoh ka beureh nyan hana droeneuh rumoh. Peue uroe neuyue jak cok ngat seureuntak. Nyang agam-agam. Tanyoe nyang muda-muda, kamoe seudeukah andong meutuwah 10 ribèe sapo. Pajan kamoe seudeukah biya malam nyoe jeuet, ha, nyan ka neuwoe jeleng ilèe. Ha? Halo? Teungku woe jeleng? Keunan ulèe, bèk lé neujak hana péng. Bèk lé neujak hana kuyue lom. Saba lé siat. Ha, meunyo ka beu droe peuduek jeleng nyan ijak u laén droe. Bèk beungèh-beungèh nyoe. Hék neujak tan péng droe. Nya, gohlom habéh geudeungoe sabab hana meuhoba. Ha, ureueng han geujeuet jok droe geumiki dia keunan bloe marcon. Ha. Neujok péng, meunyo péng malam nyoe neupeusapat 10 ribèe sapo, hana neupulang bak lôn péng nyan hana peue-peue. Teukeudi meunyo neupulang bak lôn pih kon kupuwoe keu aneuk yatim lôn. Gohlom ka 7 thon, gohlom lôn hue céléng keu aneuk yatim Rohul Mudi, gohlom. Neumeudoa bèk payah tahu ba, malèe até. Kon sombong, tapi saya tidak mau dalam fitnah. Meunyo teukeudi lôn peusapat-peusapat péng céléng lawét nyoe lagèe droeneuh teupeue. Meunyo dalam buleuen nyoe, nyoe mantong tapeusapat péng untuk tabantu syedara tanyoe ureueng Turki nyang dalam keuadaan musibah gempa. Gohlom tatôb si céléng nyan. Meunyo neujok bak lôn, lôn jok bak ureueng nyoe untuk geukirém. Ngat sigoe geukirém, na bak geutanyoe bacut-bacut teupông. Meunyo barokon-barokon céléng nyang lôn hue untuk rumoh BMU. Rumoh nyang tapeugöt meulalui program BMU WPU Peduli. Seuluruh Aceh nyang gohlom trok u Kutacane kareuna jiôh that peungurus, gohlom tareumpok jak. Lam masa 5 thon na teudong rumoh ureueng gasien, rumoh aneuk yatim, i Aceh ngon péng seudeukah droeneuh. Inoe peudada na si ureueng kirém-kirém péng bak rekening 5 ribèe, 10 ribèe. Barô lheueh tapeugöt 109 boh rumoh. Barô 109 boh nyang peureulèe rumoh puluhan ribu orang. Meulimpah jai mantong ureueng geuéh dalam ujeuen, geuéh dalam uroe tarék. Pakon? Hana keukayaan geuh. Ureueng gasien geucuba lé Allah geuyue saba, ureueng kaya geucuba lé Allah Taala geuyue meuseudeukah, geuyue bantu ureueng laén. Meunyo seudeukah nyang neuhue malam nyoe hana neupulang bak lôn, hana peue-peue, tameudoa beu le meureumpok. Nyan keuh modal santunan menyambut bulan suci Ramadan. Neubloe sie siat keutua pemuda, neutulông bloe sie siat keu aneuk yatim nyoe. Sidroe aneuk yatim sikilo. Dan di gampông nyoe na ureueng seumeusie, bang, droeneuh nyang seumeusie, bèk neucok laba bang meutuwah bak aneuk yatim kali nyoe. Neusie siat, neujok siat sie nyang gèt bacut. Sabab meunyo geujak bloe lé ma beungoh mameuga, lôn juga pernah merasakan menjadi aneuk yatim. Karena ka toe mak meugang payah lôn peugah beu. Lôn rumpok ngieng mak lôn geuteubiet u keudè poh 3 cit uroe. Karena péng nyang dompet nyang na 70 ribèe. Adék lôn, Teungku Jarjani mungken neuturi karena ka geujak-jak di lewat nyoe. Ha, meunyo teukeudi na undangan ka neujak, kadang-kadang geugantoe acara lôn, kadang-kadang geugantoe acara abina, kadang-kadang acara droe geuh. Nyan gèt nyan, gèt nyan keuh nyang peususah mak watèe nyan. Karena mantong manyak geukarat mak untuk geuteubiet u keudè geujak bloe eungkôt sie. Neupeugah lé mak, "That keuh, tateubiet ngon uroe tarék that hana RBT." Nyan ban-ban meuninggai ayah lôn. Kamoe ureueng gasien nunggu, kon ureueng na dumpeue-dumpeue. Hana. Keuluwarga kamoe cit keuluwarga ureueng gasien-gasien. Hana kamoe sama lagèe ureueng droe nanti. Nyang nan ureueng gasien, ureueng janda, sama nasib. Nyan geuteubiet u keudè, teungoh watèe ka abéh eungkôt sie. Artinya eungkôt sie ka kreueh ka ikôt lé uroe. Meunyo ureueng na péng han geubloe lé, karena hana gèt lé sie nyan. Geukalon eungkôt sie nyang tinggai-tinggai bak pha bak rusok. Geujak mak lôn geubloe 50 ribèe. Watèe nyan yum eungkôt sie gohlom 160, gohlom 180 lagèe uroe nyoe. Daerah thon-thon 2000, 2001 mantong konflik, ban-ban meuninggai ayah lôn. Neubloe lé mak lôn eungkôt sie nyang leungiek-leungiek nyan. Adék lôn iklik, iyue teubiet ban beungoh. Sabab ka ingieng ureueng laén geupuwoe meukeusir, tapi apa hendak dikata kami orang yang tak punya. Geumalasan mak lôn. Neusampôh ié mata, lôn kalon, tapi lôn hana pat kupeugah haba cit. Karena ilôn pih hana péng lôn. Hana lôn teupeue jok. Hana sapeue na lôn watée nyan. Meusigoe ribée tan péng teuh. Geuyue peuseungab-peuseungab, nyang nan aneuk miet hana seungab. Geujak bloe eunteuk eungkôt-eungkôt sie tinggai. Lé ureueng meukat pih ka keuneuk jak woe. Na péng 20 ribée leubeh, geubloe campli biôk, geubloe udeueng meusaboh tumpôk. Ka hana udeueng rayeuk, geubloe udeueng ubeuet. Neutagun lé mak lôn i rumoh. Tapi adék lôn ka lheueh iklik bunoe beungoh. Pakon? Teulat trok eungkôt sie. Adakah kejadian nyoe akan berlanjut, Teungku? Sampai kapan? Sampai pajan geutanyoe tailanya perasaan awak nyoe? Meunyoe sempat iklik, Teungku, cukup bahaya. Makanya nyoe malam nyoe tapakat meudamé. Wa aslaha. Innallaha laghafurur rahim. Cidong that siat. Tapi bék cok-cok péng gampông, lôn hana setuju neujak santôn awak nyoe neujak cok péng gampông. Ilôn péng droeneuh kulakée malam nyoe, kon keu lôn, keu aneuk yatim droeneuh. Mak, neujok breueh siarée ataupun siteungoh arée. Bang, malam nyoe neujok péng 10 ribée sapo, kon keu lôn, beuh. Meunyoe biet péng nyan hana neupulang keu meu'en, nyang cok péng nyan adalah nyoe aneuk ikeue nyoe. Lôn hana kuseupôt teuh ayah jih, hana lôn turi teuh mak jih, hana lôn turi teuh almarhum ayah jih. Tapi yang jelas, mereka itu adalah keluarga geutanyoe. Dan hai mak meutuwah, hai ayah meutuwah, meunyoe Allah mengkehendaki toe-toe buleuen Ramadhan, meutamah lom aneuk yatim di gampông nyoe. Pakon? Na ureueng meuninggai kadang dua uroe nyoe. Na aneuk yatim, na aneuk geutanyoe meulhèe boh, meutamah aneuk yatim lhèe droe treuk kan. Nyang lôn keuneuk peugah kan lôn meudoa droe beumeuninggai. Kon nyan persoalan. Bék kriet malam nyoe kadang nyang cok seudeukah mak meugang nyoe kon aneuk gob. Aneuk droeneuh bang nyang cok seudeukah nyan. Meunyoe droeneuh neuteupeue malam lusa tanyoe meuninggai, ubena péng nyang na lam dompet malam nyoe tatiek lam céléng. Pakon? Hana rhot lam krueng péng geutanyoe tiek, pasti akan jiteurimong lé aneuk droe teuh cit. Meunan cit droeneuh mak. Kadang nyang teurimong seudeukah nyan aneuk droeneuh, karena linto droeneuh meuninggai, ataupun aneuk mutui, karena droeneuh malam singoh neuwoe bak Allah. Nyang bék neupeugah han meuninggai lé. Ureueng nyang ka meuninggai meusidroe hana geupeuteuntée pajan meuninggai. Semoga sadar. 10 ribée teupom teuh, ka hana bi lé. Meunyoe dub noe ramé teuh. Nyang meunyoe tapareksa sampoe trok u jalan kadang, na jamé-jamé nyang jak keunoe bak geutanyoe bandum. Ka hana takheun siribée meulapan reutôh droe ka na ureueng malam nyoe. Na péng teungku 8 juta. 8 juta ka jeuet neubloe seutrup meudua boh sapo. Neujok beusaban, neubloe aneuk keureumaa bacut, neubloe saka meusikilo sapo, neubloe eungkôt sie sikilo sapo. Óh lheueh nyan péng nyang leubeh neubagi sama rata meuhan seb tatamah han teubeuôk. Ia awak nyoe pih nyan ijok bak mak i. Jeuet lah geubeulanja bacut-bacut sapeue. Ka han trok ban sibuleuen Ramadhan. Ét 10 uroe beudibuka puasa beunormal. Bék jak buka puasa ngon seutrop murah-murah. Tanyoe tajok teutap jieb seutrop keu aneuk droe meuhai-meuhai. Hawa ya aneuk yatim teungku buka puasa ngon aneuk keureumaa nyan. Lôn kalon di dayah Rohul Mudi. Tieb buleuen puasa, meureutôh aneuk miet hana iwoe gampông. Kon hana iwoe, ladôm han geubi woe lé mak. Neuk puasa nyoe bék kawoe ari beuh. Nyoe na mak nyang ka geujak-jak u dayah kareuna ka toe puasa geujak peuingat aneuk han geubi woe. Geujak peugah bak lôn, "Abiya, aneuk miet bék neubi woe tadi buleuen puasa. Pakon? Peudeh that Abiya i gampông." Bék ilée lôn peugah lôn keuneuk bloe makanan buka puasa. Meukeusawo Abiya nyoe kamoe payah meukot-kot di gampông. Lôn deungoe, lôn deungoe, lôn pura-pura hana deungoe, tapi jantong di meu'en. Até teuh payah tagusok dada. Geumé aneuk-aneuk geuh, Abiya nyoe hana lôn puwoe. Meunyoe inoe dayah, adat teukeudi hana-hana hom ramé-ramé. Lôn lakée meu'ah Abiya, na meudeh buleuen puasa lôn puwoe bék jra that droeneuh. Hana lôn seuôt sapeue, nyan ka tieb puasa. Meureutôh hidayah. Buka puasa ngon aneuk keureumaa. Watée tajok aneuk keureumaa nyang meuhi lagak bacut, nyan jimeukhém-khém. Ladôm aneuk miet tajok lhée aneuk sapo. Han jipajoh ban lhée aneuk. Hineuk jipasoe langkéh, lheueh seumayang jipajoh lom. Kadang ka lucu, tapi han tabi eunggu. Kiban tapeugét. Neubloe seutrop dua boh, neujok sie sikilo. Sabab gohlom teuntèe nyoe program nyoe nyang teurimong awak nyoe. Kadang-kadang meutamah aneuk nyang laén, kadang aneuk meunan nyoe. Kullu nafsin zaikatul maut, siapa pun akan merasakan kematian. Semoga beusadar geutanyoe. Neuci mulai lé bacut-bacut. Masalah droe raya deuek tapike lom. Nyang gèt teungku kali nyoe inoe ya beuh usong nyoe beuna lah bloe bajèe uroe raya aneuk yatim. Neubloe bajèe ala kadar, neucok keutua peumuda, neumé jumlah awak nyoe u keudè. Ipiléh keudroe sapo-sapo, ka hana tagantoe silop. Ét bajèe, neupeuteubiet siat, neuteubiet ramé-ramé. Neupeugah hana péng lam buleuen Ramadhan watèe neujak meutraweh. Sira neujak meutraweh neumé péng 5000. Neutiek lam céléng, kubah péng nyan malam uroe raya ataupun simalam treuk keuneuk uroe raya, dua malam treuk keuneuk uroe raya. Tabuka céléng tangieng padub adak talakèe bak ureueng laén teungku kana modal droe teuh. Meunyoe awak nyoe teungku 20 droe, meunyoe sidroe-droe 500 ribèe, hana teungku peureulèe péng 10 juta, 5 juta ka lheueh tagantoe lah keunalin uroe raya. Neubandeng meunyoe kupeugah hana talôn, ilôn trok 100 leubeh teungku nyang hana iwoe lam buleuen Ramadhan. Malam uroe raya ilôn teutap payah teubiet. Susah kuah budok, teumasok ureueng nyang seutuju ipeuseuk uroe raya lôn. Nyang idroe pasai ka toe-toe uroe raya nyan ka kumeukaui Menteri Agama dak jeuet bèk ipeujadeh lé uroe raya. Pakon 80 juta beuna péng, pajan galak uroe raya 80 juta peureulèe péng. Meudroe na pih gèt meuninggai nyoe, ilôn na sikulakèe bui peuseuk uroe raya. Artinya beban. Memang uroe raya nyan hana pat peuseuk. Watèe lôn deungö hana jadeh uroe raya, nyan meuri lumpang tangen pikeran. Pakon meuiseuk ceue bacut treuk. Uroe raya ilôn nyan malam uroe raya awak nyoe teubiet. Mungkin meunyoe droe na nak beulanja u Jeunieb malam uroe raya. Na aneuk muda, aneuk muda peudada ataupun blang birak nyang jak beulanja bajèe uroe raya, kadang bajèe gantoe u Jeunieb ataupun ka meu'en-meu'en malam uroe raya. Na meurumpok ngon lôn keudè Jeunieb. Nyan mubanja iteubiet i dayah. Lheueh seumayang tasbeh malam uroe raya, teubiet kalut, awak kalut nyang kareh rayeuk jak u keudè jak ngieng bajèe sipasang sapo. Ipiléh keudroe, hana ituri jih meuhai ngon murah, nyang peunteng bajèe na. Meunyoe gèt imeudoa lam buleuen Ramadhan, 1 juta itingoh sidroe, musibah geutanyoe. Kadang jih na meurumpok Lailatul Qadar. Pat tateupeue. Mon pakon Nabi nyan ipiléh keudroe, na meudeh tajok lé geutanyoe hana meuhai that, ka lheueh lôn jok-jok beureukat. Hana ithok. Tajok icok, ithok hana item, rugoe tanyoe cit. Keuneuk lheueh buet lôn cok keusimpulan, ka keuh kapiléh juta nyang galak kah. Meunyoe han sép péng teungku payah tamutang. 100 mantong na i dayah, sidroe-droe 500 ribèe, 800 ribèe, neuci kali. Saboh tah payah tapeuteubiet péng, meunyoe hana lôn payah peumutang. Pakon? Nyan titipan bak geutanyoe. Cuma awak nyoe padum droe nak peugah hana péng. Hireuen ku ilôn, leubeh gèt meunoe jih mantong. Neubi ya Allah ureueng kriet-kriet nyoe neupeumeuninggai keudeh. Nyan, droe Nabi nyang brok that akai na meunoe keu kamoe meuninggai. Hai nyan droe ni kriet gak meuninggai daripada sumak jalan-jalan macet gob-gob tu. Keupeue lé, ureueng gasien, ureueng kriet nyan geupeue meuganggu udeb geuh. Mailanya ureueng kriet nyan, dak ilée tapeugah gob mailanya cara droe geuh. Dak ilée ngon ureueng laén ngon cara geuh karu. Semoga i gampông tanyoe bèk na ureueng kriet. Tapi nak ngieng nyang teulông na kupeugah keudroe nyoe. Ngieng ateueh droe nyoe. Bacut-bacut sapo teungku seuleusai. Ureueng kriet hana geutamong syeuruga lé Allah. Allah neumeusumpah, manusia bakhil tidak boleh masuk syurga. Judul cerita tanyoe malam nyoe, judul dakwah tanyoe malam nyoe, mari membersihkan hati, menyambut dengan menyambut bulan suci, tingkatkan amalan dengan rajin mencari ilmu. Bersihkan hati, berarti meunyoe pakat peugleh até, di antara sabab até kuto, yaitu peunyakét bakhil. Ureueng kriet neuci buka Quran, bak surat Al-Hadid, Allah tidak mengizinkan masuk syurga manusia bakhil. Na ureueng nunggu, igat nyan kon kriet. Ka ikhlas. Lien. Kenapa bahasa Aceh? Lien. Ha. Nyan ureueng meunyoe ka iduek peunyakét lien. Nyan ka brok pakai. Dari kriet iék keu liet, dari liet nyan dudoe menjadi hikdu. Apa itu hikdu? Dengki. Kuéh. Bahasa Aceh kuéh. Kiban hi ureuëng kuéh nyan, meunyoe tapeugah ngon bahasa Aceh, nyang geukheun ureuëng kuéh, bak jih han ibi, gob bi beungéh. Nyan kuéh. Kiban muphom Abiya meunyoe neupeugah bak kamoe, nyoe kan ka tapakat jok sie bak meugang keu aneuk yatim. Kadang-kadang ék meutamah seudeukah malam nyoe, ék tajok keu ureuëng gasien nyang brat-brat gasien. Na ureuëng-ureuëng tuha nyang hana meuseutrup di rumoh, kadang-kadang ngon péng malam nyoe, ék jeuet tabloe seutrup meusaboh kaca keu gobnyan. Meunyoe ureuëng ka kuéh, nyoe lôn peugah nyoe beungéh geuh. Pakon beungéh geuh? Kareuna kuéh. Ureuëng kuéh bak gobnyan han geubi, gob bi beungéh. Nyoe na ureuëng nyang hana aman. Nampu ata ngieng Abiya, ka meutamah buet. Kalau kupeugah keu han kubi ya eu nyan. Kalau ta-eu bak gampông laén, awak nyoe kali peugah wilayah nyan mandum. Han tajok geusurak. Ituri teuma saboh nanggroe. Dah, na patah meulôn Teungku mi bak jaroe ku. Masalah beungéh-beungéh na keudeh. Ilôn ka hana kuang beungéh ngon droeneuh. Soe nyang beungéh keu lôn malam nyoe nyang hana saban Quran, pasti beungéh. Tapi meunyoe saban Quran ngon lôn, han beungéh neuh. Nyang beungéh kan droeneuh Teungku. Soe cit? Nafsu droeneuh. Syaitan nyang na bak geutanyoe beungéh. Nyoe ban tapeugah neujok sie meumeugang keu aneuk yatim, nyoe na ureuëng geukheun, mangat that aneuk yatim lé nyoe. Droe bak sie meumeugang bèk tatanggong lé geutanyoe. Meunoe bang, bèk mangat that aneuk yatim nyang kana nyoe, tameudoa ramé-ramé beumeuninggai droeneuh. Ka tajok keu aneuk droeneuh kah? Ataupun droeneuh ureuëng inong bèk neukheun, mangat that aneuk yatim lé nyoe. Nyang ka pakat bloe bajèe uroe raya lom. Ha. Até yatim tanyoe jameun meusoe peureumeun that, kon hana soe peureumeun ku. Meunurot watèe nyan. Sehingga teutangieng ureuëng kriet-kriet nyoe kadang-kadang dendam. Dendam pribadi karena tidak terdidik. Semoga ngon acara nyoe malam nyoe bèk na hal nyang lagèe nyan. Kesedihan sudah cukup mereka rasakan. Nyoe tanyoe nyoe syara mak hai mandum, syara ayah hai, ramé-ramé teungku tameubantu-bantu. 20 droe meunyoe na, 20 kilo sagai peureulèe sie. Keu droeneuh nyang na teumeusie nyoe i gampông, neutulông bah. Bèk neupeumahai sie keu awak nyoe, artinya bèk neucok laba. Idroe neupeubloe lagèe neupeubloe keu ureuëng laén. Sie neujok beugöt. Droeneuh bèk rugoe, meunyoe neuneuk meuseudeukah, silahkan. Nyan hak droeneuh. Neuniet pahala keu mak dan keu ayah. Keupada panitia nyang jak huwoe sumbangan, nyoe ka jeuet neujak, kamoe ho péng. Bèk neujak tajam-tajam, neupeuduek céléng beutrép-trép dikeue geuh, ngat ka teupat intang teuh geuduek ureuëng kriet. Meunyoe dit meuteumé, nyoe ka lheueh neujak, até bileueng céléng dit. Nyan kuyue jak lom beuh. Sampoe le, lhèe goe geujak ureuëng nyoe mantong dit. Nyan lôn nyang jak. Kupeuduek mic, kucok céléng, kuak huwai lôn. Kuneuk ngieng, soe nyang kriet, kufoto, kutipèk bak Facebook. Kuyue mé kamera. Meunyoe kutreun lôn keunan, hana jeuet tiek ôn 2000, kusurak. Ulhôh neuh. Hai Abiya neujak paksa keu droeneuh ureuëng meuseudeukah. Geupeugah ureuëng meuseudeukah nyan hana geubi paksa-paksa. Meuseudeukah ubé-bé ikhlas. Meunyoe kupreh ikhlas droe mak meugang nyoe hana sie lom. Nyoe malam nyoe kon cok pahala bak ikhlas, tapi meurumpok pahala bak lawan kriet. Kriet nyan peunyakét, han tamong syeuruga ureuëng kriet. Kriet musoh Allah. Allah menciptakan musuh dalam dunia, salah satunya bakhil. Bèk imeungon kriet nyan ngon geutanyoe. Dan bèk yo neuh keu hana raseuki habéh péng neuh. Allah Taala 94 goe geumeujanji dalam Al-Qur'an. Nyoe pat Al-Qur'an bak jaroe lôn sama ngon Qur'an di rumoh droeneuh. 94 boh kalimat dalam Al-Qur'an. Allah menulis kalimat rezeki. Cuman saboh haba Iblih dalam Al-Qur'an. Ipeugah lé Iblih, "Hai bi meuseudeukah, ureuëng meuseudeukah nyan akan udeb miskin dan papa." Iblih nyan musoh Allah, musoh geutanyoe. Allah 94 goe geupeuyakin geutanyoe. Nabi teumpat tingkat geumeusumpah, "Wallah la faqra liman tasaddaqa." Demi Allah, orang yang bersedekah itu tidak akan pernah hidup miskin dan papa. Nabi ka geumeusumpah, han tajeuet jok. Nyan bèk na piléh-piléh péng micah. Na neutiek 10 ribèe cok péng balek lom, meunumpah meugutai akai. Ya beuet tiep malam kriet lagèe-lagèe thot. Pidato tiep thon, akai brok han gadôh-gadôh. Putra ilèe ka geutanyoe nyoe. Malam nyoe tapeujuang laju keu agama Allah. Pakon Nabi nyang meunan neupeugah? Meuri brat gob neupeugah tanyan. Payah lôn peubrat mak. Nyoe leubeh-leubeh dikeue geutanyoe nyoe. Ha? Nyoe keunoe neungieng. 11 malam treuk, 12 malam treuk tanyoe ka tatamong keunoe u meunasah. Nyang hana siap, hana gèt sehat, kadang hana geujak u masjid. Tanyoe tajak u meunasah. Mulai malam sa taraweh sampai 30 Ramadan, geutanyoe akan mendengarkan ayat tiap malam, ayat yang sama. Itu pilihan ulama-ulama tempo dulu. Geupakat baca ayat-ayat thot. Kon hana jeuet keu surat laén. Karena nyang geuneuk peugah bak geutanyoe beujeuet keu peuringatan. Contoh, nyan ban trok buleuen Ramadhan, tanyoe ka tateubiet ramé-ramé u meulasah, nyoe ilôn hana kujak peugah bèk neupré-pré Ramadhan, bèk neupré-pré puasa, ureueng Islam mandum pun tapeugah, peue aneuk miet. Ha, nyoe ilôn hana kupeugah bak droeneuh, nyoe bèk neukeubah-keubah puasa, beujeumot-jeumot neuh. Lôn kupeugah haba malam nyoe kon ngon ureueng pungo, ngon ureueng waras. Sehingga nyan hana payah tapeuingat, meunyoe neuteupeue peuduek dakwah berarti sehat geutanyoe. Nyang lôn keuneuk peugah, neutulông perhatikan ayat nyang geubaca lé Teungku Imum. Geumulai ayat nyang pertama. Bismillahirrahmanirrahim. Alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Kalla saufa ta'lamuna, tsumma kalla saufa ta'lamun. Kalla law ta'lamuna ilmal yaqin, latarawunnal jahima, tsumma latarawunnaha ainal yaqin. Tsumma latus'alunna yauma idzin 'anin na'im. Malam singoh ayat nyan lom. Rakaat kedua. Wal 'asri, innal insana lafi khusrin, illal ladzina amanu wa 'amilus shalihat wa tawasau bil haq wa tawasau bis sabr. Malam singoh bak rakaat nyang sama ayat nyan lom. Beudôh kali keulhèe, lheueh saleuem keudua. Wailul likulli humazatil lumazatil ladzi jama'a malan wa 'addadah, yahsabu anna malahu akhladah, kalla layunbazanna fil hutamati wa ma adraka mal hutamah, narullahil muqadatul lati tattali'u 'alal af'idah. Innaha 'alaihim mu'sadatun fi 'amadin mumaddadah. Sampai 30 Ramadan ayat thot. Nyang na meugantoe kulhu. Bak 15 watèe geugantoe deungon inna anzalnahu fi lailatul qadr. Untuk geuperingati tanyoe bèk lé lalè, geubaca tiep malam surat Al-Qadar, supaya lé geutanyoe 15 watèe ngat sadar Lailatul Qadar deungon bermacam referensi nyang na dalam kitab berdasarkan ayat Al-Quran, hadis Nabi dan haba para ulama, berarti Lailatul Qadar hampir mendekati. Walaupun hakikat pajan Lailatul Qadar geutanyoe hana taturi. Allah neukaleh neumeujanji lam malam Ramadan na Lailatul Qadar. Pajan Lailatul Qadar nyan Allah Taala nyang peuteuntèe. Mana geupeugah bak 20 nyang terakhir, Abiya, na malam ganjil-ganjil bak 20 nyang terakhir. Nyan lagèe nyan nyang biasa ureueng rumpok. Tapi meunyo Allah Taala geuneuk jok, nyan hak dari Allah. Ayat ikeue nyan, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yad'ul yatim, wa la yahudduna 'ala ta'amil miskin, fawailul lil musallin." Sampai ngon Nabi. Ikeue nyan ka neubaca bak geutanyoe. Li ilafi Quraisyin, ikeue nyan geugantoe lom. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Ka theb nyan, ka theb nyan ilèe. Watèe nyoe jeuem poh 12, kureueng 10. Lôn na watèe ngon droeneuh 10 minét teuk. Nah, ka lheueh janji lôn ngon ureueng nyoe poh 10, 'oh peue poh 12, selesai. Nah, hana teulat-teulat that. Nah, jadi, nyoe lôn peugah gambaran. Neumulai phon pakon deungon wailul likulli humazatil lumazah. Kenapa tidak dimulai dengan ayat ataupun surat sebelumnya? Pakon di Aceh ataupun daerah-daerah ahli sunnah wal jamaah ataupun ngon masyarakat biasa tanyoe ureueng gampông, hampir rata daerah turun-temurun ayat taraweh hana meubalek-balek. Walaupun lé geutanyoe taneubaca surat laén boleh, teutapi lé para ulama ka neupiléh nyang bahwa surat nyan phon neumulai. Neumulai phon deungon Alhakumut Takasur, deungon surat At-Takasur. Dikarenakan nyang geupeugét peuringatan lé Allah Taala bak juz Amma, surat nyang pendek, sebenarnya nyan asoe ayat nyan, asoe surat nyan, meunyoe takalon dalam Al-Qur'an hampir rata-rata surat na ayat-ayat tertentu Allah mengkritik, Allah mengingatkan supaya manusia yang tinggal dalam dunia, yang telah mengakui dirinya beriman dan Islam, yang percaya dengan kematian dan lain sebagainya, sebagaimana yang ka lheueh tabeuet, Allah membuat peringatan. Alhakumut takatsur, sesungguhnya hartamu tidak bisa membantumu, wahai manusia. Tanyoe taakui, watée ka brat sakét, harta nyan hana yub. Tanyoe hana brat sakét, tingkat sakét-sakét biasa lam gampông. Meuriang teuh, seu-uem asoe teuh, hana mangat badan teuh, sijuek ngon seu-uem, phét babah. Makanan barangkaban imé lé ureuëng teutap tanyoe hai tapajoh. Hana yub lé péng. Alhakumut takasur, celaka. Alangkah celaka neupeugah lé Allah. Orang-orang yang mengumpulkan harta, siang dan malam harta dalam pikiran geutanyoe. Nabi juga ka lheueh neupeugah, akhé masa, akhé donya, umat lôn hana lé dipercaya mana yang halal, mana yang haram. La yubalu, mereka tidak lagi mau peduli mana yang halal, mana yang haram. Yang penting mereka dapat uang banyak, semuanya akan mereka halalkan. Tanyoe bak tamita péng nyoe. Nyoe lam gampông Teungku itamong hana tateupeue-teupeue péng. Nyang paleng brat masalah péng rentenir. Itanyoe nyang gasien-gasien tapeugah, lôn teupaksa lôn cok péng rentenir nyan Teungku, kareuna hana breueh i rumoh. Nyoe deungoe beugét, nyoe mantong bah bunoe. Lôn hana breueh i rumoh. Hana ngon lôn bloe eungkôt sie keu aneuk miet mak meugang dua uroe treuk. Lôn hana ngon lôn bloe seutrop keu aneuk miet lôn. Seudangkan aneuk lôn jih hawa watée buka puasa ngon nyoe ngon jih. Lôn hana péng, hana syedara lôn, hana pat lôn meulakée. Nyang na péng nyang tem bantu awaknyan, lôn bayeue jan-jan nyang na singoh. Adak payah lôn bayeue leubeh, lôn teutap lôn seutuju daripada aneuk kuiklik i rumoh. Meunyoe geutanyoe taneuk tôb bah rentenir nyan, Allah sudah menjawab. Paling tidak bak ayat raweh, meunyoe neutem amalkan, selesai bah rentenir lam gampông. Tapi tanyoe tajak tham tanpa solusi, memberi hukum tanpa solusi. Allah ka lheueh neubri, Allah ka lheueh neujok solusi. Tanyoe han tatem teurimong. Ada orang Islam enggan menerima aturan Islam. Kita orang beriman, tapi kita tidak nyaman dengan aturan Tuhan. Sebenarnya kamu itu hamba siapa? Tanyoe ureuëng Islam, tetapi geutanyoe merasa risih dengan aturan Islam. Geutanyoe ureuëng Islam taseumayang han tatem. Islam peue teuma nyang na bak geutanyoe? Tanyoe tapeugah droe umat Nabi Muhammad. Tanyoe tapeugah droe cinta kepada Nabi, cinta kepada sahabat. Tetapi nyang geugalak lé Nabi hana pernah tagalak lé geutanyoe. Sebenarnya kita ini sedang mempermainkan siapa? Neuci jaweueb siat. Tanyoe tapeugah sayang keu Islam, tajak beuet han tatem. Aneuk hana lam dayah, meusidroe hana trok bak teumpat beuet. Benarkah kita sayang kepada Islam? Tak mungkin. Perkataanmu benar, tapi perbuatanmu salah. Di mulut kamu orang beriman, kelakuan siang dan malam seolah engkau melawan Allah. Hana teuingat geutanyoe nyang geupeugah lé Jibril. Na nuraka wailun, teungku, singoh uroe kiamat. Neuraka nyang ka lheueh geupeusiap lé Allah Taala untuk para pengkhianat. Jibril geutreun geujak peuingat bak Rasulullah, geuyue peugah beutrok bak geutanyoe. Sampai Jibril neuterangkan, "Fawailul lilladzina amanu billah wa lam yuqda biqadaillah." Neraka wailun Allah Taala persiapkan untuk mereka yang telah beriman kepada Allah, kepada manusia-manusia yang telah mengakui dirinya beriman, tapi sayang nanti pada hari kiamat mereka akan berada dalam neraka. Iman na, tapi lam nuraka payah duek. Peue salah meunan, ureueng meuiman pakon tamong dalam neraka? Rasulullah juga ka lheueh tanyong, "Wahai Jibril, apa salah mereka sehingga mereka masuk dalam neraka? Padahal mereka beriman." Jibril neujaweueb nyang geuyue jaweueb lé Allah, "Meunyoe keukaséh lôn, Muhammad keusayangan lôn, dia sangat sayang. Muhammad itu sangat sayang kepada umatnya. Dia pasti akan bertanya, apa gerangan umatnya ada yang masuk dalam neraka wailun?" Jibril jawab, "Peugah jawaban lôn." Kiban lôn jaweueb, ya Allah, "Walam yuqda biqadaillah." Mereka beriman, tapi enggan menjalankan perintah Allah. Bak babah tanyoe ureueng beriman. Al-Quran tiap malam geutanyoe baca. Bahkan dalam ayat tarawih ka terbaca tanyoe, "Alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir." Barô tapiôh hana lé tamita péng, maté teuka trok lam uruek, tapi mantong urusan ngon péng. Bak tamita péng syedara meutuwah uroe-uroe malam, geutanyoe bangga dengan kekayaan. Tapi ingat, sepersen pun tak akan pernah kita bawa dalam alam barzakh. Watée maté geutanyoe, ubena harta geutanyoe jisipat lé ahli waréh. Gohlom trok nujoh, awaknyan ka jipeutrok harta geutanyoe pat. Ubena surat tanoh nyang geutanyoe miliki, awaknyan ka reuncana ineuk bagi-bagi. Harta tanyoe mita, nyang weuek pusaka ureueng laén. Watée tamita péng uroe dan malam geutanyoe meudosa, harta kita dibagi-bagi oleh mereka, sedangkan dosa akan kita bawa sendiri. Tanyoe bak tamita péng nyan na desya teuh. Neupike na ureueng weuek desya teuh. Hana soe teurimong desya. Awaknyan icok péng tok, ka jeuet meunyoe icok di ibadat. Tapi meunyoe syedara teuh nyang tangieng uroe nyoe, nak mandai kata lé icok pusaka bak geutanyoe na meurumpok tanoh haji meulimong aré, meulimong aré tanoh blang. Icok tanoh blang nyan dipeubloe, icok péng nyan jak tutur haji, nyan na arti takeubah keu keuluwarga. Tapi meunyoe jak bloe chip, imeujudi, ijak bloe sabé, ataupun ipeuhabéh bak ata hana peureulée, nyang hana nilai akhirat, rugoe lah geutanyoe. Makanya Saidina Ali geupeugah, "Di dunia semuanya punya masalah. Wa fil halali hisabun." Geutanyoe tamita péng uroe ngon malam, péng haleue memang. Kita tidak mau berurusan dengan uang haram. Haleue tateumé uroe kiamat, wa fil halali hisabun. Nyoe nyang peugah Saidina Ali. Tarumpok harta haleue uroe kiamat geupareksa lé Allah Taala sedetil-detilnya. Meunyoe tarumpok harta hareuem pakriban? Wa fil harami iqabun. Wa fil harami azabun. Tarumpok harta inoe lam donya, harta nyang hareuem. I donya han sah tamiliki, uroe kiamat geutanyoe akan dihadirkan dalam neraka. Ureueng beriman tamong neraka, gobnyan iman mantong. Tanyoe ureueng beriman, tapi sayang geutanyoe han tatem jalankan peurintah Allah. Meunyoe lagée nyoe hadih dipeukeunong keu mandum. "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin." Jeuet tabaca ayat nyan nyoe. Nan teupeue arti, sampai kapan kamu berkhianat kepada Allah? Wahai Muhammad, kenalilah wajah-wajah para pendusta dalam agama. Mereka sok berlagak agama, tapi hakikatnya mereka tak sayang kepada agama. Mereka musuh Islam dari dalam. Kalau mereka dibiarkan hidup, mereka akan menghancurkan Islam dari dalam, bagaikan api dalam sekam. Awaknyan dididik ureueng laén akan menjadi pengkhianat bagi agama. Trok Teungku meunyoe tacamci. Uroe nyoe Teungku kasus macam-macam dalam dunia nyoe. Ada kasus pencurian. Nyan meunyoe tapareksa soe tukang ceumeucue. ureuëng gasien nyang hana soe peureumeun. Pakon geuceumeucue gobnyan? Karena aneuk, deuk aneuk di rumoh. Na ureuëng uroe nyoe geucok péng riba, nyan péng riba nyan desya ka geulawan Allah. Pakon roh geucok, dan nyan udeb dalam menderita. Padahai lam Quran ka lheueh geujaweueb, "Bék sampai cahara gata nyoe jipeubuet maksiet. Wa tawasau bil haq, wa tawasau bis sabr, wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan." Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Bantulah mereka yang ingin berbuat kebajikan. Nyang toh nyang ingin berbuat kebajikan? Bék neupike watée geupeugah, "Bantulah orang-orang yang ingin berbuat kebajikan," nyan teungku ureuëng jak seumayang tok. Watée geupeugah lam Quran, "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa," bék neupike ureuëng jak puasa mantong. Tapi, "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa," yang dikatakan dengan kebaikan, jangan kamu biarkan saudaramu, tetanggamu, dia itu berbuat dosa kepada Allah dengan sebab dia memaksakan diri mencari yang dilarang oleh Allah. Mita péng haleue nyan kebajikan. Taciptakan lapangan kerja, tapeukeureuja ureuëng-ureuëng nyang tem ibadat. Nyan geutanyoe sedang mempersiapkan ladang amal baik dalam dunia. Trok uroe kiamat ingat. Bék neupike droeneuh nyan pahala bak peugöt-peugöt seumeujid mantong. Pahala bak peugöt-peugöt dayah tok. Pahala bak peugöt-peugöt meulasah tok. Kon inan teungku pahala, kon inan tok. Intan nyan na pahala. Tapi na pahala pat laén nyang ka lheueh geukeubah lé Allah. "Falya'mal amalan shaliha." Kerjakan amal yang saleh. Termasuk kerjakan amal yang saleh, geutanyoe tapeuislah udeb ureuëng laén, bék sampai berbuat dosa kepada Allah. Hentikan kemunafikan dalam kehidupan geutanyoe. Meunyo hana reuloh ingat. Nabi geutanyoe, "Peue salah umat lôn tamong nuraka?" Mereka punya iman, tapi mereka melawan aturan Allah. Nyang tan aturan Allah, Allah neupeugah, "Wa la yahudduna ala ta'amil miskin." Di antara pendusta dalam agama adalah orang yang membiarkan orang lain dalam penderitaan. Tanyoe tanonton udeb gob lam gasien. Watée musém ujeuen han geuthok meuplueng pih. Aneuk-aneuk geuh hana geuteupat peuéh, biasa tanyoe mantong. Rumoh tanyoe ubé raya taéh ateueh spring bed, aneuk yatim éh ateueh tanoh. Hana leumoh até teuh. Hai, Islam pane droeneuh rumpok nyan? Kawa jok Islam nyan bak geutanyoe. Nyan geukheun ghurur teungku. Lakée meu'ah. Lôn ka lôn jak kritik droeneuh. Saya sedang mengkritik diri sendiri. Lôn nyang peugah haba nyoe keu droeneuh, bék neupike lôn nyoe gét that akai, ku sama teumandum. Cuman malam nyoe keubeutulan. Neupeuduek lôn inoe neujok mi bak lôn, bunoe teuh lôn duek ideh miyueb jih kop lôn ureuëng peugah haba inoe keu nyoe hana kuprotes. Artinya kan berhak berbicara. Fazakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Sama-sama tacok nyang positif mantong. Lôn kon kukritik droeneuh. Ureuëng kaya peureulée lam donya nyoe beuh, karena agama han teudong meuhana péng. Nyoe lagée acara malam nyoe, meunyo hana donasi bunoe. Meunyo teukeudi hana ureuëng tem meuripée-ripée péng, hana para donatur, hana para simpatisan, hana jadi acara nyoe. Nyoe bungong pane, bungong ketua pemuda, leh pane bungong ibu plueng bunoe. Nyoe seudeukah cit nyoe. Karena nyoe untuk tazyin keindahan nyang galak keu Allah Taala. Tapeupinjam-pinjam lé teuh na pahala teuh. Taleueng-leueng tika, nyoe tika nyang taleueng-leueng nyoe kan hasil seudeukah. Na tenda dan lain sebagainya. Untuk menjalankan agama lam Quran ka lheueh geupeugah, "Aqimis shalah wa atiz zakah." Seumbahyang geuyue, jakeuet geuyue bayeue. Pakon? Meuikat teungku. Harta dengan agama, karena harta nyan bahagian daripada agama. Meunyo tapeugah panyang, panyang that. Fazalikal ladzi yadu'ul yatim, pengkhianat ureuëng tiep-tiep boh aneuk yatim. Geutanyoe lam gampông na aneuk yatim duek. Tapi geutanyoe aneuk yatim nyan biasa-biasa mantong. Tapike droe ka taibadat, tapike droe ka beureh that. Aneuk droe na tajok beuet sampai ngon malem, aneuk yatim wét-wét lam gampông sampai peubuet nyang kon-kon. Di saat mereka menjadi orang besar, jih mak ka sakét, péng laén tan, haleue teungku sabe bak mata. Hana aneuk nyang siap melihat ibunda menderita. Hana ma, hana ayah nyang siap geukalon aneuk geuh hana sapeue na. Gobnyan akan mencari sesuatu kiban cara aneuk geuh beuaman udeb. Mandum ureuëng syiek hawa aneuk gobnyan beubahagia. Tapi apa hendak dikata, kehidupan berbeda geutakdir lé Allah. Tapi Allah ka lheueh geukheun, "Wa tawasau bil haq." Ka lheueh geupeuingat lam Quran, dan ayat nyan akan tareumpok watée geutanyoe taseumayang tarawih. Bék lalée, "Alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir." Ka lheueh geupeuingat, "Kalla saufa ta'lamun." Meunyo han tapatéh singoh yakin keudroe watée trok lam kubu. "Summa kalla saufa ta'lamun." Uroe kiamat brat lom yakin teuka tangieng janji Allah. Nyan meunan contoh nyang geupeugah. Nyang keudua, peugah barang kapeue jeuet, meunyo nyan tapeugah ureuëng han ipatéh geupeugah lé Allah. Nyang keujeuet Allah Taala ka lheueh geupeuingat lam Quran. Peue neupeuingat lé Allah Taala lam Quran, "Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Sambungan daripada ayat, "Kullu nafsin za'iqatul maut." Mandum manusia nyoe akan maté, mandum makhluk akan binasa. Nanti pada hari kiamat akan dipertanggungjawabkan semua yang telah mereka lakukan di dunia. "Faman zuhziha 'anin nar," siapa yang bisa bebas daripada neraka. "Wa udkhilal jannah," dan dia sempat masuk dalam surga. Artinya diizinkan selamat dia di atas titian siratal mustaqim. Akhirnya kita berada di surga, faqad faz. Dialah manusia yang sukses. Ayah nyang gét adalah ayah nyang gundah uroe dan malam. Watée geukalon piasan aneuëk keu dalam dunia, di aneuëk geuh nyan gohlom peunoh iéleumé agama. Ayah yang baik bukan ayah yang memperkerjakan anaknya sehingga dia menjadi orang kaya. Ayah yang baik bukan ayah yang sekedar mendidik anak cucunya, mendidik keturunannya supaya dia tidak dihinakan dalam agama. Tapi ayah dan bunda yang paling baik adalah ayah dan bunda yang selalu siap sedia mendidik anaknya untuk paham dengan masalah akhirat. Nyoe geutanyoe ma ngon yah modern peue? Peue ma ngon yah modern peuseunang aneuëk lam donya peususah uroe kiamat? Ataupun geutanyoe modern ma modern yah nyang tasiap seudia lé geutanyoe? Aneuëk geutanyoe adak hana seunang that dalam dunia, nyang penting bék musibah uroe kiamat. Meunyoe ka taseumiké keu uroe kiamat, insya Allah aneuëk tanyoe dalam dunia juga akan selamat. Wal asri, kata Allah. Dari jameun keu jameun manusia nyan silalée droe geupeugah. Illal ladzina amanu, nyang hana lalée, nyang hana rugoe ureuëng beriman. Han sép ngon iman, wa amilus salihat, berbuat amal kebajikan, maka berlombalah dalam bulan Ramadan. Neujak neuseumayang taraweh bék neupri. Neubuka puasa beubeutôi. Cara buka puasa bék neuikot nafsu. Neubuka puasa watée mata uroe ka pasti tenggelam. Bék roh tanyoe ureuëng buka puasa meukarat-karat. Walaupun ka tadeungoe su azan, walaupun ka tadeungoe su laram, kadang tanyoe na radio, na HP nyang tasetel laram buka puasa. Bék neubuka beurangkaho deungon laram tanda berbuka, tapi pastikan jeuet buka deungon ilôp mata uroe. Meunyoe peungeuh langét, mata uroe gohlom ilôp, adak jeuem ka poh 8 malam, bék neubuka ilée, Teungku. Karena buka puasa kon ngon dimusu laram, buka puasa jeuet buka ngon ilôp mata uroe. Cara buka puasa bék neupeutrôt nafsu. Meunyoe droe na péng neubloe barang kapeue hana geuthab, makanan nyang droe neubloe nyan geupeugah geuyue meuseudeukah ala kadar. Karena ureuëng nyang sediakan makanan untuk ureuëng berbuka puasa, Allah akan melipatgandakan pahala kepada orang yang menyediakan makanan untuk orang berbuka. Tanyoe taundang ureuëng rumoh untuk geubuka puasa ngon harta tanyoe, ngon makanan tanyoe, ataupun tapeugét makanan tanyoe i rumoh, tajak intat u meulasah karena na ureuëng buka puasa bersama. Padub droe na ureuëng buka puasa i meulasah, nyang geupajoh makanan tanyoe ba 30 droe, berarti tanyoe geuganda pahala lé Allah 30 uroe puasa, tamah puasa droe teuh uroe. Nyan ban faedah. Dari sinan keuh, dari hadis nyan keuh, di Aceh khususnya, na cerita wot kanji dari jameun keu jameun. Pakon ilée di Aceh na wot kanji meulasah lam buleuen Ramadan, khusus dalam buleuen Ramadan. Nyan wot kanji nyan teungku hasil musyawarah ulama ngon raja jameun. Raja jameun geudeungoe haba ulama, geujak geujak musyawarah, kon nyang tanyong-tanyong tok. Lé ulama pih hana peureulée geujak peutimang panyang-panyang that lé geupeugah saban ipeubuet laju. Cok keusimpulan, geukanunkan di Aceh untuk lam buleuen Ramadan na surah wot kanji nyan khanduri ramé-ramé. Murah meriah, abéh pangkai 500 ribée, akhé tabuka puasa ureuëng saboh gampông. Nyan teungku buet ureuëng awai, kiban bijaksana. Meunyoe tapeugah teungku panyang, Mai tanyoe nyoe kiban cara tapeulaku, kiban nyang mungken. Pakon lôn kupakat droeneuh jok seutrop keu aneuk yatim? Pakon lôn kupakat droeneuh jok eungkôt sie keu aneuk yatim? Bah dibuka puasa lé aneuk meutuwah nyan ngon sie geutanyoe. Bah dibuka puasa awaknyan ngon ié seutrop geutanyoe. Dua boh seutrop tajok, ban saboh gampông teuk meurumpok pahala ureuëng buka puasa. Mak di ureuëng gasien, kareuna hana linto geu lé geukira ureuëng fakir, geukira ureuëng gasien. Mak ibuka puasa ngon ié nyan, ijih ibuka puasa ngon ié nyan, sungguh luar biasa pahala geutanyoe. Maka bék kriet-kriet teuh. Meunyoe tanyoe na aneuk yatim di sampéng rumoh, nyan deuh tatagun makanan, meunyoe jeuet tahôi rumoh tanyoe, tahôi rumoh tanyoe. Meunyoe hana mungken tahôi rumoh tanyoe, putra na tapeugöt di rumoh, tajok lah meudua krek, tajok meubacut keu jih, biar dia bahagia. Walaupun dia tidak makan, tapi dia sudah senang dengan menerimanya. Geubri pahala lé Allah, insya Allah. Oleh nyan, ikeue ayat nyan teungku geupeugah, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin," pendusta. Yang mendustakan agama itu adalah orang-orang yang membiarkan anak yatim dalam kelaparan, dalam kesusahan, yang membiarkan orang miskin itu di dalam penderitaan. Fawailul lil musallin. Taseumbahyang na hana teupat watée, uroe kiamat geupeuduek lam nuraka wailun. Tanyoe iman na, taseumbahyang hana meuteuntée. Bék meudaleh Allah Taala, sehingga Allah Taala ka lheueh geupeuingat, Jibril ka lheueh geutreun, Nabi ka lheueh geupeugah, "Man tarakatis sholati amidan faqad bari'a zimma Muhammad yaumul qiyamah." Barangkasoe mantong nyang seumbahyang, itinggai-tinggai galak-galak jih. Barangkasoe mantong umat lôn nyang ikeubah seumbahyang seucara sengaja, singoh uroe kiamat hana payah seutôt lôn, Nabi peugah. Saya tidak bertanggung jawab dengan orang yang tidak melakukan sholat. Wahai para pemuda, tentukan kehidupan geutanyoe nyang beuna ngon cara taseumbahyang. Seumbahyang beuteupat watée bék tinggai, meunan cit tanyoe nyang tinggai seumbahyang qadha. Lam buleuen Ramadhan nyan puasa beubeutôi-beutôi, traweh nyang peunteng bék neukeubah. Sabab meunyoe neukeubah traweh, droeneuh hana meurumpok meudoa buleuen malam Ramadhan. Nyan ayat nyang geubaca nyan, abéh traweh ka na doa. Doa kamiling nyang tanyoe kheun. Doa lheueh traweh. Di antara kalimat bak doa nyan, "Allahumma ja'alna bil imani kamilin, walil faraidi muaddin, walil sholati hafidin, walil zakati fa'ilin, walima indaka talibin, wali afika rajin, wa bil huda mutamassikin." Nyan doa nyan mandum kumpulan kalimat nyang na dalam Al-Quran. Allahumma ja'alna bil imani kamilin. Lam surat traweh ka na kan? Illal ladzina amanu wal asri. Innal insana lafi khusrin illal ladzina amanu. Talakée lah bak Allah. Allahumma ja'alna bil imani kamilin. Bunoe ka lheueh taseumayang, ayat ka lheueh tadeungoe, peurintah ka tatu'oh, gamba ka meu-oh, lakée doa bak Allah. Wa anil laghwil mu'ridin. Nan tukon na doa wa anil laghwil mu'ridin. Karena na ayat wal asri innal insana lafi khusrin. Dari masa ke masa manusia le salah ngon beutôi. Karena le dipeubuet buet nyang hana peureulée. Wa anil laghwil mu'ridin. Ya Allah, berikan kekuatan kepada kami. Semoga kamoe-kamoe nyoe bék lé rhot dalam buet nyang salah ataupun buet nyang hana faedah. Nyan model-model nyan doa nyoe bék takeubah. Nah, maka oleh karena nyan, nyoe Ramadan karab trok. Sikrek dua krek lôn ka lheueh lôn peugah. Nyang peureulée lôn keuneuk peugah ata peurtama bunoe. Amal kebajikan dalam bulan Ramadan, mari tingkatkan dengan memperbanyak membaca Al-Quran dan lain sebagainya. Yang paling bermakna karena bulan Ramadan adalah bulan membagikan, berbagi kehidupan. Artinya bulan memperhatikan kehidupan yang benar. Bulan penentuan sikap bulan Syaban. Bulan membenarkan sikap bulan Ramadan. Bulan Syaban, bulan Allah angkat martabat. Allah neutingkatkan harkat martabat kemuliaan kepada Nabi Muhammad dalam bulan Syaban. Nah, kajeuet bulan Syaban bulan mulia. Allah geupeutreun ayat, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Lam buleuen Syakban Allah peutreun ayat nyan. Nyang ka jeuet mulia buleuen meutuwah nyoe. Nyang keudua, Allah neupeuwajéb seumbahyang keu geutanyoe dalam buleuen Rajab, watée 27 Rajab, Isra Mi'raj Nabi jameun. Kapan Allah Taala meuwajibkan salat lima waktu? Lam buleuen Rajab. Geupeuteuntée kiblat nan keujan? Lam buleuen Syakban. Nabi lheueh neutreun Isra Mi'raj, ka lheueh neuteurimong seumayang limong watée, ka lheueh geupeugah bak umat, 17 buleuen leubeh Nabi neuseumayang neuhadab Baitul Maqdis. Bak buleuen Syakban, lheueh 17 buleuen, Nabi neuseumayang beuseureuta sahabat neuhadab Baitul Maqdis, akhirnya Allah neuputa balek, hana geubi hadab lé lé Allah Taala u Baitul Maqdis. Allah yue hadab syatral Masjidil Haram. "Fawalli wajhaka ila syatril Masjidil Haram." Nyan pajan geupeutreun ayat nyan. Seumbahyang lagée tanyoe seumayang uroe nyoe tahadab Ka'bah. Peurintah hadab Ka'bah kon ban-ban wajéb seumayang nunggu. Tapi Nabi ka lheueh geuseumayang kira-kira 17 buleuen leubeh bacut, barô treun ayat geuyue hadab Ka'bah. Berarti buleuen Syakban nyoe bulan menentukan pilihan. Karena Nabi geutanyong bak malaikat, "Sampai pajan teuma nyoe tahadab u Baitul Maqdis, peue hana hadab lé di ateueh Ka'bah?" Dudoe Allah Taala geujaweueb, "Muhammad, nyoe ka trok watée peugah bak sahabat, peugah bak umat gata nyoe hadab keu Ka'bah lom keulai." Hebat nunggu buleuen Syakban nyoe bék tabah-bah. Keuseumpatan terbaik geubri lé Allah, maka perbanyakkan istighfar, perbanyakkan salawat, leubeh-leubeh lam buleuen Ramadhan, beuleu tameuseulaweuet keu Nabi, beuleu tabeuet Quran, beutamatlah Quran kali nyoe, bék lalée, bék lalée deungon buet biasa hana peureulée. Meunyoe huköm ka teutu'oh, teungku baju-baju teupô, na tajak beuet geutanyoe, maka lôn cuma lôn peuingat. Seumoga sira lôn peuingat droe lôn, pakon geupeuwajéb puasa keu geutanyoe lé Allah, "La'allakum tattaqun." Dalam ileumé Allah, sibuleuen geutanyoe tapuasa bak beungoh uroe raya, insya Allah kita akan menjadi manusia yang bertakwa kepada Allah. Peue teuma jeuet keu ureuëng takwa ngat gét udeb teungku. "Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja." Ureuëng nyang takwa keu Allah han geupeususah lam donya nyoe lé Allah, maka tatong eu beugét. Perbaikan amal budi geutanyoe, perbaikan akhlak geutanyoe dari uroe nyoe hingga dengan seterusnya, supaya lheueh uroe raya teungoh meunan panyang umu. Abéh bulan Ramadan teungoh, tanyoe menjadi manusia yang bermutu, manusia yang bertakwa. Insya Allah udeb geutanyoe han lé gundah. Óh lheueh nyan, "Warzuqhu min haitsu la yahtasib." Ureuëng takwa nyan geupeumudah rezeki lé Allah. Udeb lawét nyoe cukup that, udeb lawét nyoe cukup susah, hana teupat peugah sapat teungku. Karena geutanyoe nyoe kon ureuëng iman haba. Tanyoe nyoe ureuëng hana mupeue. Tanyoe nyoe ureuëng hana ituri lé ureuëng. Teumpat tameungadu tanyoe bak Allah. Bék susah-susah. Watée jeuet keu bayi jameun lam pruet ma teuh hana geutanyoe susah lagée susah uroe nyoe. Padahai uroe nyoe ka trok lam donya ka jeuet tajak keudroe teuh. Pakon mantong ék susah? Nan tukon susah karena le that salah, karena le that dosa. "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhankan," kata Allah. Siapa saja yang selalu saja berpaling daripada aturan Allah, Allah balaskan kita dengan hidup susah sepanjang masa. Maka bertaubatlah. La'allakum tattaqun. Nan tukon geutanyoe ngat jeuet ngat geupeureulée beutakwa keu Allah, karena ngat ék taamalkan Al-Qur'an. Alif Lam Mim. Zalikal kitabu la raiba fi hudal lil muttaqin. Al-Qur'an menjadi petunjuk. Bagi siapa Al-Qur'an ini berfaedah? Siapa yang bisa mendapati hidayah melalui Al-Qur'an? Allah neupeugah, kon mandum manusia lam donya ipatéh Qur'an. Kon mandum manusia lam donya ipatéh kalam lôn. Hanya orang-orang yang bertakwa kepada Allah, mereka-merekalah yang mau percaya dengan asoe Al-Qur'an. Nyoe dari haba tanyoe peugah bunoe, nyang ladôm na tabaca ayat, nyang ladôm na tareumpok terjemah, tapi watée tingkat teungku han tareumpok peugah mandum. Ék nyang ka tapeugah, nyan ayat nyang ka na nyan, ék item teurimong lé até teuh. Allah geujaweueb, kon mandum ureuëng teungku aman deungon asoe Qur'an. "Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifa wa rahmatun lil mu'minin." Al-Quran menjadi obat, menjadi penenang, menjadi jawaban yang sangat-sangat diidamkan oleh orang-orang yang beriman kepada Allah. Meunyoe geutanyoe ureuëng beriman, watée tadeungoe na ureuëng peugah soal Al-Quran, nyan langsung tenang kehidupan geutanyoe. "Wala yaziduz zalimina illa khasara." Al-Quran tidak akan pernah berfaedah bagi manusia yang terlanjur berbuat dosa kepada Allah, tapi enggan bertobat. Nyoe bék rhom lé geutanyoe. Nyoe ilôn kan, nyoe kupeugah, nyoe keudroe kutelepon. Karena na droen kan deungoe droen. Geutanyoe watée tadeungoe Quran macam modern dinaseuhat geutanyoe. Lé ayat Al-Quran, bahkan geubeudôh gurée-gurée geutanyoe. Geubaca ayat, geuterjemah, geupeugah gét-gét. Tapi tanyoe beungéh teuka ureuëng peugah. Beungéh teuka soe Quran nyan. Han galak tadeungoe, nan tukon peugah. Allah geujaweueb, "Kon mandum ureuëng itueng Al-Quran nyoe keu ubat." Manusia nyang na lam donya le modern. Na modern aman watée na Al-Quran. Na modern watée deungoe Quran lagée ureuëng deungoe su lanteue teukeujot-keujot. Bahkan beungéh keu ureuëng peugah nyan. Nyan soe nyang modern nyan. "Wala yaziduz zalimina illa khasara." Bagi manusia yang sudah terlanjur berbuat kezaliman, tanyoe nyang ka lheueh tampaki sabe keudroe-droe teuh, nyang ka lheueh tameuzalim-zalim lam gampông, ka tampaki hana lé tapeugah-peugah haba, nyang ka dôh tamé-mé fitnah, tamé-mé haba lam gampông, cara ngon cara hana lé göt. Óh lheueh nyan lagée-lagée hana meuturi pih lé. Nyoe barangkapeue ayat tabaca teungku gobnyan han geuteurimong. Ureuëng nyang ka teulanjur berbuat dosa, barangkapeue dosa nyang ka lheueh geutanyoe peubuet, meunyoe hana tataubat, maken ibeuet Quran lé ureuëng keu geutanyoe, nyan maken beungéh teuh keu ureuëng beuet. Bahkan keu Quran nyang ka jeuet tanyoe beujiôh ngon Quran, nyan kareuna dosa. Seumoga lam buleuen Ramadhan nyoe, ngon tadeungoe-deungoe ayat Al-Quran, ngon tadeungoe-deungoe tadarus, ngon tadeungoe ayat-ayat nyang geubaca lé gurée geutanyoe watée lheueh tarawéh, ataupun tadeungoe ayat dalam tarawéh, ayat Quran, beujeuet keu peulajaran keupada geutanyoe, beujeuet keu hikmah, beujeuet keupada haba peuringatan, baik keupada pribadi ureuëng nyang baca ataupun keupada geutanyoe ureuëng nyang mendengar. Mak dan ayah, hadirin muslimin yang dirahmati Allah. Kesimpulan yang pertama, tolong berikan sesuatu yang berharga. Jangan buat anak yatim fakir miskin itu kecewa untuk menghadapi bulan Ramadan. Cara ka lheueh tapeugah bunoe. Yang kedua, Nabi ka lheueh neupeugah, barangkasoe mantong nyang tem puasa dengan gara-gara peurintah Allah, imanan wahtisaban lillahi ta'ala, ikhlas tapuasa ngon cara nyang beutôi meunurot iéleumé nyang ka na bak geutanyoe, Allah Ta'ala akan geupeuamphon dosa geutanyoe nyang ka lheueh tapeubuet. Dan Allah Ta'ala neumeujanji akan geujaga geutanyoe, geupeumaksum, geupeukeut, geupeuhifah geutanyoe lé Allah. Ha, geupeuhafizah geutanyoe lé Allah, sehingga geutanyoe han mudah terjebak dalam dosa-dosa selanjutnya. Yang selanjutnya, jadikan bulan Ramadan adalah bulan untuk menambah amal kebajikan, karena Allah menjanjikan bermacam-macam dalam bulan Ramadan. Ada maghfirah, ada rahmah, ada itqu minan nar. Bék tuwoe tameudoa keu ureuëng syik teuh. Lôn ulang sigoe treuk mak, hana meuhai seudeukah droeneuh untuk neujok keu awak nyoe dan neujok keu ureuëng laén. Mak tanyoe, yah tanyoe ka geuéh dalam alam barzakh. Neukira meunoe mantong, meunyoe mak neuh mantong na lam donya, uroe bak meugang ka neuwoe siuroe rumoh. Neujak saweue geuh, neujak puwoe seutrok-seutrok meusaboh kaca, neujak puwoe breueh-breueh meudua aré meunyoe mak mantong udeb. Mak geutanyoe kadang ka geuwoe bak Allah, ayah tanyoe kadang ka geuwoe bak Allah. Mantong na cara untuk takirém keu gobnyan, maka berseudeukahlah kepada orang-orang yang membutuhkan makanan. Neuniet beutrok pahala keu mak, beutrok pahala keu ayah neuh. Meunyoe nyoe kupeugah hana biet cit, hai tem galak neuh. Meunyoe keu mak neuh lôn yue sayang hana tem sayang, keu lôn bék neujak sayang tadi. Keu panitia nyoe bék neujak sayang tadi. Meunyoe hana neupatéh pih haba malam nyoe, kon lôn teungku nyang rugoe, droeneuh nyang rugoe. Aneuk droeneuh diundang lôn yue peugah ata nyoe bak droeneuh, kareuna hana inong peugah haba keu droe. Beurati droeneuh ka neupeumalée panitia droeneuh malam nyoe. Kita sudah menghinakan diri sendiri. Masya Allah, na'udzubillah. Bék rôh tanyoe syahram tuah. Nyoe keuh nyoe nyang jeuet lôn sampaikan. Nyoe jeuem ka siteungoh that leubeh kureueng lôn tuan lakée meu'ah. Teulat memang salah lôn. Ha. Na meudeh poh 12 ka lheueh. Lôn keuneuk piôh bak poh 12 bunoe, han mangat that. Tapi nyoe ka sijeuem siteungoh. Andai kata mantong na nyang gohlom jeulaih, insya Allah akan geupeutrang teungoh lang-lang buleuen Ramadhan lé gurée-gurée. Nyang penting mak meutuwah, bang meutuwah, lôn pesan bak droe. Lagée nyang ka kamoe likot, tiga tapri hana tajak bak taraweh, malam singoh lagée nyoe. Cara nak bék tinggai taraweh nan toh, neupuasa tiep uroe beutôi, meunurot iéleumé nyan teuh. Neuilah daya beuék, bék neupeulalée droe. Nyang keudua, bék neubuka puasa neupeuturot nafsu. Adak beurangkaban tarek uroe, droe neugrah neuh, droe neuh macam-macam hawa neuh. Teutap até neubuka puasa, bék neubuka ngon makanan nyang jihawa lé nafsu. Meunyoe neupajoh makanan jihawa lé nafsu nyang jigalak lé mata bunoe uroe, nyan droeneuh bak taraweh han ék neujak. Pakon? Kareuna nafsu geutanyoe ka kuat balek. Nyan kiat kaifiat nyang ka lheueh geupeurunoe geutanyoe dalam kitab-kitab para alim ulama. Semoga bermanfaat. Ha, mungkin nyoe karena hana pertanyaan kan, lé na pertanyaan lé hana. Ha, Nabi. Nah. Assalamualaikum. Teungku, waalaikumsalam. Kiban pendapat ulama awai tentang keberadaan Allah? Salah satu ulama yang kami maksudkan adalah Imam Asy-Syafi'i. Allah ada. Nah, pertanyaan, keberadaan Allah, Allah ka ta-akui na. Cuman nyang jeuet keu pertanyaan, Allah meunyoe na pat? Nyan sering that pertanyaan modern-modern nyan. Karena dalam Al-Quran, wajar meunyoe ureuëng hana trok pemahaman nyang geujak jok huköm langsong bak Quran. Quran nyan teungku ka han ék tapike tanyoe. Nabi mantong payah neuterjemahkan makna Al-Quran. Lagée contoh, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja." Neuboh makna lé Nabi, "Man tafaqqahu fi dinillah," supaya ngat trok bak takwa. Ureuëng takwa, ureuëng geupeumudah urusan lé Allah Taala donya dan akhirat, trok bak tingkat rezeki geupeumudah lé Allah. Geujak intat keu ureuëng nyang beuribadat karena Allah, karena takut kepada Allah. Lé para sahabat geutanyong, "Wahai Rasulullah, kiban cara tanyoe ngat jeuet keu ureuëng takwa?" Nabi geujaweueb, "Man tafaqqahu fi dinillah." Ngat jeuet keu ureuëng takwa, payah seutia deungon iéleumé agama. Tafaqqoh, bék neupiôh-piôh neujak mita iéleumé. Iéleumé makpuhun, harta paling berharga dari Allah Taala. Siapa saja yang istiqamah dengan belajar ilmu agama, meunyoe mantong usia pelajar jak beuet, beubiet-biet, bék woe-woe. Meunyoe tanyoe ureuëng majlis taklim beuistiqamah, bék tapré-pré, Allah Taala akan geupeumudah jalan urusan geutanyoe dalam dunia. Nabi mantong payah neuterjemah watée geutanyong lé sahabat. Artinya, tidak semudah memahami karena Al-Quran nyan yang mengerti Allah ngon Nabi. Na lam Quran, "Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa." Dan le teungku ayat-ayat nyang laén tu. Kon meusti Allah Taala di langét, lé ureuëng nyang peugah di ateueh aras, karena aras nyan geupeugah di langét, lé ureuëng seubahagian jak pahamkan Allah Taala di langét. Man teuh geupeugah, "Lillahi ma fis samawati wal ard." Allah Taala na di langét, na di bumoe. Nyan peue makna? Allah Taala berarti ka geuminah lom. Nyan geukheun ayat mutasyabihat. Dalam mazhab Ahli Sunnah wal Jamaah, Imam Asy-Syafi'i adalah ulama akidah, ulama mazhab. Beliau itu diberikan ilmu lebih oleh Allah dibandingkan kepada yang lain. Para ulama-ulama salaf mengakui Allah Taala ada, tapi mereka tidak pernah memastikan Allah berada pada suatu tempat. Meunyoe tapeugah Allah Taala tatentukan bak saboh tempat, bak saboh jihat, berarti kita sudah menghukum Allah Taala itu punya tempat. Yang punya tempat berarti makhluk. Allah Taala sama dengan makhluk. Nauzubillah, itu salah besar. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Meunyoe mak tuan geumeudoa keu meulintèe geuh, beucre ngon aneuk geuh nyan kiban? Nyang seb jeulamé nyang ka. Ataupun model meulintèe aneuk umpah umpéh laén kalon na nyang kana ka ipeuhabéh. Hai padé-padé bijéh geuhabéh, boh han geumeudoa. Ék jeuet mak tuan geumeudoa, aneuk geuh beucre ngon lakoe geuh. Han tadong bulai. Ladôm mak tuan geumeudoa meulintèe geuh beucre ngon aneuk, keuneuk cok lakoe aneuk geuh gobnyan. Saban na keujadian meunan. Na keujadian padum buleuen nyang ka u likot di peurumoh bak TV, na mak tuan geumeusyarikat lakoe ngon lakoe aneuk. Nah, teuma meunyoe andai kata keujadian nyan hana sapeue-sapeue, teuma di mak tuan ataupun yah tuan kurang seunang deungon keuberadaan meulintèe. Geumeudoa treuk, geuyang meugaôi, "Ya Allah, Teungku, deungon beureukat kudrah iradah Droeneuh peucre keudeh aneuk lôn ngon lakoe. Ladôm ateueh lôn, ya Allah, saboh sak seudeukah, saboh sak breueh kumeuseudeukah keu aneuk yatim kali nyoe lam buleuen puasa." Iman kaôi nyan? Ha, kaôi han iman bak maksiet. Karena mak tuan, yah tuan tidak berhak mengatur aneuk. Aneuk dara nyang ka lheueh geupeukawen nyan hak lakoe. Peue keu aneuk nyan imé sajan, ikubah i gampông, ikubah lam krueng, ipeuhé ugli, ipeugöt keulutong, terserah. Nyan jatah jih. Memang nyan hak jih. Tanyoe ureueng chik hanjeuet urôh lakoe aneuk. Aneuk tanyoe deuk-deuk droe bah beu ipeudeuk. Teuma tapeugah bak aneuk, bak meulintèe teuh, bak meulintèe agam. Nyan aneuk dara lôn beukateupeu ikah hai calon linto, hai aneuk meutuwah, gata uroe nyoe ka jeuet keu aneuk lôn kareuna ka kamoe kawen ngon aneuk lôn, ka meunikah ngon aneuk lôn. Beukateupeu ikah nyan aneuk dara lôn nyan, ilôn göt kujaga jih jameun. Dari manyak kupapah, kuiroe, kuikôp, kuiroe, kupeutimang. Dari manyak watèe sakét kupeuubat, 'oh watèe dudoe ka rayeuk kujak jok sikula, kujak intat beuet. Hantom kudeuet, hantom kupoh. Kareuna ilôn sayang keu aneuk, kubi bu uroe malam, meunyoe sijuek kupeulimbot. Nyoe uroe nyoe gata ka jeuet keu lakoe aneuk lôn, aneuk lôn ka lôn jok keupada gata. Nyan payah tapeugah meunan. Ha. Nyan meunan nyang geuyue peuingat bak lakoe aneuk teuh, meunyoe tanyoe na aneuk dara. Jameun 'oh watèe mantong na sajan lôn, lôn nyang jaga seumayang, lôn nyang jaga puasa. Mulai uroe nyoe tugaih nyan ka beupindah keupada gata di ateueh peurintah Allah. Hai lakoe meutuwah, hai meulintèe lôn, kupeuingat droe keu uroe nyoe. Meunyoe andai kata aneuk lôn ka tiek-tiek beuh hana dalam ibadat, lôn kuilah daya 17 thon, 18 thon, 19 thon, 20 thon, kupeutimang dari manyak, kupeurunoe, kupeuturi Allah. Meunyoe aneuk lôn lheueh trok bak kah dipeubuet maksiat dilawan Allah, singoh uroe kiamat kah akan kusidang di hadapan Allah. Lôn singoh nyang berbicara di hadapan mahkamah Allah, karena gata ka tapeurusak cita-cita lôn. Lôn ngon ma, lôn ngon yah, lôn ilah daya aneuk nyoe kuintat beutrok dalam syeuruga. Meunan peurintah Allah Taala bak lôn. Nyoe uroe nyoe, cita-cita lôn nyan payah tasambong lé gata. Meunyoe uroe kiamat, aneuk lôn rhot dalam neuraka, lôn akan lôn protes di hadapan Allah Taala. Nyan aturan memang meunan. Hanjeuet tanyoe meunyoe ka lheueh aneuk dara ka lheueh tapeukawen, tajak woe rumoh tanyoe galak-galak tanyoe. Tanyoe sakét, tanyoe pulan, tanyoe pulen, hanjeuet. Karena dalam hukum Allah Taala ka lheueh neugaréh lagèe nyan. Tapeugah lé geutanyoe nyang lagèe-lagèe nyan hukôm, idroe ku brat kubacut bak kuteurimong, nyan lagèe haba bunoe. Pakon geutanyoe brat bak tateurimong keuputosan Allah, hukôm Allah Taala brat bak tateurimong? Karena kita sudah berbuat zalim kepada Allah. Geutanyoe ka tapeubuet desya, "Wala yaziduz zalimina illa khasara." Ureueng zalim han aman gobnyan deungon peurintah Allah. Seumoga bèk na geutanyoe dalam kawan nyang model-model nyan.